Yüzünü yıka, yüzünü. Yüzünü yıkam. Sıcak suyla yıkayacak. Kettle'da ısıt. Buz. Fayans için birinci gün. Usta geldi. Şöyle bir malzeme sürdü. Fayansların yapışmasını sağlıyormuş. Şimdi başlayacak. Bir bıçak da olur. Bana o tabureyi verir misin Kaan? Verir misin? Kameramı koyayım da ben de çalışayım, yardım edeyim bak. Faydam olacak sonra sana. Vallahi çok yardım edeceğim. Oyalıyorsun beni. Oyalamıyorum. Allah, dizler fena. Canım kocam. Tertemiz eldivenlerimi. Koyayım mı bunları? Bunları çektiriyorum ben buraya doğru. Buradan Tamam. topluyorum. Çok oralara girme. Ne var ne yok bilmiyoruz. Böcek falan çıkar diye böyle yapıyorsun. Çıkmaz inşallah. Öyle toplamakla çok zor. Sen gel buradan toplayacaksan topla. Bayağı geldik baksana. Küreğimizi getireyim mi? Kürekle atalım. Buraya kadar tırmıkla sürsem gelir mi acaba? Enerji sarf ediyorsun. Oldu. Kamerayı karşıya kurup
çekim yapmak için hazırlamıştım ama sanırım başla tuşuna basmamışım. O yüzden öncesi sonrası yok. Bayağı 2 saat falan çalıştık burayı açmak için. Bir sürü kırık kiremit çıktı. Şu kovalarla taşıdık. Odunların bir kısmını şöyle şuradan şu damın içine attık. Taşları karşıya attık. Şurada son bir parti kaldı. Bunları taşıyacağız. Şu an saat 2. Daha 2'yi de geçti. Öğle yemeği yiyeceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. Böyle bunun 3 etrafını açmak istiyoruz şu damın. Çıkan eski naylonlar vesaire. Böyle burası da evimiz. Şurayı bir açıp rahat geçiş sağlayacağız. Daha sonra da şu eski cam, ahşap cam nedir bunun adı? Bunu atıp şurayı da biraz açmak istiyoruz ama yetişir mi bilmiyorum, bakacağız. Sırganlar bitiyor. Bunları çapalasak çok iyi olacak. Sonra müthiş büyüyorlar. Çok tehlikeli. Ama burası çok güzel oldu böyle. Ne yapıyorsun? Hey! Sana söylüyorum, ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Yakma Kaan, duman oluyor. Sonra akşam yakarız. Hazırla. Ateş çukuru yaparız. Şunu malzemeciden aldım, makara. Bunu şöyle bir yere monte edip hortumu sarma amaçlı kullanmayı düşünüyorum. Şuradan bir sapma yaparız. Ama tabii kalırken. Şimdilik şöyle sardık. 30 metre çok uzun hortumumuz. Sonra da bunun içi temizlenecek. Eyvah eyvah. Kuru dallar. Burada da şöminemiz var. Şöyle var da burası nasıl temizlenecek bilmiyorum. Şu kiremit yığınını taşımakla bitmez. Elden ele mi yapsak 3-5 kişi yapıp şöyle. Şu da evimizin eski kapısı. Çok su almasın diye buraya koydum. Bundan da ileride bir projeler düşünüyorum ama bakacağız. Ya dekor amaçlı kullanacağım ya da yemek masasına çevireceğim. Efendim abi? Bahçe masası. Geliyor. Ay, bir şeye karar veriyorlar.
Yani böyle değil Ben de. 3 tane diye düşünmüştüm. Ha, Yok yok 2 dedik Yok, ya. Neyse o zaman ben bunu beyaz yapayım. Bunun Bak. üzerine alayım. Aynen. Bunu üzeri alalım. Bunun altındaki 2 tane beyaz olsun. Yani kuşak gibi gitsin benim Kuşak istediğim. gemisi. O zaman şunu alacağım. Yok. Onu almayacaksın. Şunu alacağım. Alttaki. Ya zahmet sana şey olsun ama. Hayır, öyle. Zaten öyle olması gerekiyor. Ama onun da şeyleri ters çevirmeniz gerekecek. Bir açıklık koyuluk var ya. Açıkları birbirine denk getirdiğiniz için onun da yukarı bakması lazım. Ya da Bunu yukarılar siyahını koyalım. şey olacak aynen. Bunu siyahını koyalım. Tamam olur. Onun siyahını koyalım. Fark etmiyor. Aynen. He he. Tabii beyazdan koyuya doğru geçiş olacak. Hı. Daha mantıklı. Tabii. Aynen. Sonra yine beyazla devam edecek. Tabii. Yanlışlıkla güzel bir şey yaptık. Öyle daha mantıklı olacak. Alt beyaz, yukarısı beyaz. Ortadan siyah geçiş Ortadan olacak. siyah geçiş olacak. Beyazdan şeye geçiş olacak. Tabii. Güzel olacak. Hı hı. Ondan sonra siyah tarafını koyalım. Heh. Heh. İşte şimdi çok güzel. Zaten böyle olacak. Heh. Burada yine beyazı. Evet, orayı beyaza döneceğiz. İşte benim tam istediğim Çok buydu. güzel. 3 tane olsaydı dengesiz o desen de Tabii, yakalanmayacaktı. çıkmıyor. Ya 4 olacaktı ya 2. İşte benim istediğim buydu. Evet, hiç bilmeden bir şey yapmışsın. Evet, Evet. çok güzel yaptık. Bakalım Kaan ne yapıyor? Hey! Ne yapıyorsun? Geçebilir miyim? Öyle de sağlam yapmışlar ki hiçbir şey kırılmıyor. Şunu parçalayamadık. Şu duvara mı yaslasak? Tutayım mı onu? Lan çok güzel geldi. Yürüme alanı alanı yeterli. Şimdilik yeter. Aynen arkaya geçişi sağladık. Şuradan da kısa bir geçiş sağlarız. Bak şimdi şunları attıktan sonra şurayı da şöyle bir toparlarız. Şuradan şöyle hop arkaya yani şuranın aynen.
Şurası kalsın böyle. Onu çöplere atacağımız zaman, traktör çağıracağımız zaman. Şuraya kadar gelelim. Şuraya yarın. Evin arkasında da çok bir şey yok. Birkaç tane büyük taş var. Onları alıp taşıyacağız sadece. Merdivenin güzelliğine bak ya. Çok romantik. Çok daha fazla şey yapmanın bir manası yok. Burayı kaldırdık mı zaten burası açılacak. Çok iyi oldu. Ay, duvarda bir şeyler bitmiş. Ay, çok güzeller ya. Şuna bak. Sarmaşık falan mı acaba? Bununla şu ağaç aynı cins. Ay, şurada da çok güzel bir şeyler bitmiş. Bunlar çiçek mi acaba? Şu çok güzel ıspanak gibi gözüküyor. Neredesin? Ha, burada. Çok güzel. Burada olsak takip ederdik. Çiçeği falan açıyor mu acaba? Ne yapsam, bir hamak alıp sallansam.